Ac ein gwestai ni heddiw yw Cara, ac mae hi'n rhedeg busnes ei hun, sef Blodau Cara, yng Ngogledd Cymru. Felly, gawn ni glywed ychydig bach o dy hanes di, Cara. Dweud wrthyn ni falle ychydig bach am beth wyt ti'n neud erbyn hyn. So, dwi, Cara, dwi, fel chi'n gwybod, dwi'n dod o Llangefni ar Ynys Môn o Gogledd Cymru. Dwi'n 21 oed, dwi wedi astudio yn grŵp Llandillw Menai yn Bangor am 2 blynedd, ond blwyddyn yn ei pwnc lefel A, a dwi'n penderfynu bod lefel A yn gyffredinol dim i fi, lle dwi nes i wneud yr pwnc busnes am 2 blynedd cyn symud ymlaen i brifysgol yn Lancaster i astudio entrepreneuriaeth. Dwi'n mynd i fewn i'n rhedeg blwyddyn rŵan. Ond cyn i hyn ddigwydd, i fi mynd i y coleg yn Bangor, dwi wedi rhedeg busnes Blodau Cara. Yn mis Medi fydd yn 8 mlynedd, ers i fod yn 12. Y rheswm nes i ddysgu oedd dechrau'r busnes yn rili oedd trwy ffermwyr ifanc. Mae ffermwyr ifanc tipyn bach ar yr ysmeron, o, na i drio rhywbeth. So nes i trio cysadleuaeth, gosod bloda, a nes i digwydd bod ennill cysadleuaeth dan 21, a yna ddoedd na grŵp llwyddan lleol, oedd yn cynnig bwrsariaeth o 1,000 o bunnau i pobl ifanc, dechrau busnes rhwng 11 a 19. A nes i jyst neidio ar y cyfle i hogan 13 yn gweld 1,000 o pinnau i ddechrau busnes. Ond jyst, waw, dyn trwy hynna nes i wneud cynllun busnes bach o cynllun machnata i weld os fysa'r busnes yn gweithio. A trwy hynny nes i ddim llwyddiannus. Ac o hynna mae'r busnes jyst i tyfu a di tyfu. A dwi, yn ystod y cyfnod yma, dwi erioed i bod mor brysur, a dwi wrth y modd. Mae yna gymaint o bethau, dwi'n meddwl, jyst y sgiliau dwi'n di cael honno fo, dwi sydd am helpu fi yn y dyfodol. A dwi'n meddwl, efallai, bod yr hyder dwi wedi cael trwy rhedeg y busnes, ddim yn siŵr gadael i fi fynd i brifysgol, a bod dwi'n teimlo bod rhan fwyaf o hyder fi, mae'n siŵr sy'n ni ddim wedi gallu gwneud hyn, sy'n ni ddim yn rhedeg y busnes lle. A ti'n sôn am gwahanol cyfnodau ti wedi bod yn gweithio a sut mae pethau wedi newid. Felly, sy'n golygu bod ti wedi bod yn parhau gyda'r busnes tra ti wedi gwneud yr holl gyrsiau yma ar astudiaethau dros y blynyddau. Sut wyt ti wedi llwyddo i wneud hynna? Yn enwedig, fi'n gwybod bod ti nawr yn y brifysgol yn rolau sydd i ffwrdd o adre. So, fi'n cymryd pan o't ti'n yn y coleg ym Mangor, o't ti'n gallu wneud ar y penwthnosau yn edrych diwrnodau i ffwrdd, ond eglurau ni sut wyt ti wedi llwyddo hi jyglo. Mae o, i fi, tra dwi'n brifysgol ar hyn o bryd, dwi wneud iddwch, oedd yr tymhora'n disgyn bod fi adra am 4 wsos dros Sul y Mama. Rydyn ni wedi gorffan fel arfer yn arholiadau erbyn Sul y Tata. Wedyn, dolyg o'n i adran 4 wsos. Felly ar y pwyntiau, lla prysura, fyswn i adra yn gyffredinol, o'n i'n dal yn gallu gwneud y bloda tra o'n i adra. Ac o'n i jyst yn gallu ordro o bloda pen oedden ni angen nhw i mewn i gallu gwneud y bwces a hyn falle oedd yn gweithio ar ei tandi. Ond oedd o'n rhyfedd pen o'n i'n gadael i ddechrau fo, o'n i'n teimlo, oedd o'n mynd yn gyfnod o allai 10 wsos lle doedd ddim yn gwneud dim byd. A ni jyst yn teimlo, dwi angen bod yn gwneud bloda rwan. Ond pan o'n i'n coleg yn Bangor, o'n i'n teimlo, os oedden ni'n rhoi ymhen lawr ac yn gweithio ac yn gwneud yr aseiniadau, ond gynnau digon amser gyda nosia neu yn y penwythnos i gallu gwneud y bloda. A dwi'n teimlo peth mwyaf dwi wedi dysgu trwy rhedeg busnes ydy peidio bod ofyn i gofyn am help. Sa'n pwynt i stryglo ar ben eich hun, mae jyst, os ydych chi'n gallu gofyn am help i jyst gofyn, oherwydd mae'n gwneud bywyd llawer hawsach. A
ti'n sôn am gofyn am help, felly lle bysa ti'n argymell i rywun sydd am ddechrau busnes? Lle bysa nhw'n gallu cael yr help yna? Er ei ddechrau teulu a ffrindiau, oherwydd mae o'n... I fi nes i beth meddwl faint... Wel, o'n i'n faint o help bysa'n gallu dod o cilch bach o'n gwmpas fi. Oedd o jyst mor hawdd i jyst gofyn, dach chi'n gallu delifrio hwn i fi. Ella bod o rhywbeth bach o jyst delifri o rhywbeth un prawn er mwyn chi gallu canolbwyntio o rhywbeth arall. Ond mae yn bendant teulu a ffrindiau, oherwydd mae gennyn nhw allai'r sgiliau ac cryfderau, allai bod gennych chi ddim a bod o'n bwysig i cofio bod yna, bod chi'n mynd gallu gwneud pob dim. Ond yn bendant hefyd, chwili am bwrsariaeth yn lleol, mae yna lot o beth ar gael ar y funud i bobl ifanc. Yn grantiau, oherwydd trwy grant dwi wedi dechrau, a mae'n siŵr heb law am y grant yna, fyswn ni'n mynd siŵr ddim wedi dechrau fy hun. Ond dwi'n just cymryd mantas o pethau, fatha hwb menter sydd am ddim yn cynnig pethau am ddim cyrsiau ar-lein a balli. Ond just cymryd mantas o gwefan a cymdeithasol sydd hefyd am ddim. Dechrau allan, gweld sut mae'n mynd. Dim rhaid i chi mynd yn fawr yn sydyn, ond just dechrau'n fychan. Ie, clywed lot am eich gwaith caled a'ch llwyddiannau hyd yn hyn, ond oes unrhyw syniadau busnes eraill gyda chi yn y dyfodol, neu ydych chi jyst yn hapus glywi ti am nawr a wedyn, you know, gweld beth sy'n digwydd? Dwi yn bendant eisiau dechrau busnes arall yn y dyfodol, oherwydd dwi'n teimlo, dyna beth dwi'n mwynhau i wneud. Mae'r cwrs hefyd yn tynnu fi tuag at dechrau busnes, rhedeg busnes a sydd i'r rheoli'r busnes. Ond efallai ar y funud yn y dwy tair blynedd nesaf, efallai fyddai mynd rhithro i dechrau busnes arall, oherwydd dwi'n teimlo bod yn bwysig i datblygu'r un sydd gennau ar y funud a canolbwyntio efallai ar un peth mwy ar y tro a gweld sut mae hynna yn datblygu a munud dwi'n cyffyrddus efo sut mae'n mynd, efallai dechrau rhywbeth arall yn ar y bach a gweld sy'n mynd digwydd fel yna, yn bendant, dwi isio dechrau rhywbeth arall yn y dyfodol. A wrth edrych nôl eich bywyd yn y coleg, oedd rhai modiwlau yn fwy defnyddiol na'i gilydd? I fi, yr modiwl dwytha nes i fel rhan o'r cwrs VTech oedd gwneud cynllun busnes. Hyn o'n i wedi gwneud cynllun busnes yn barod, ond o'n i'n teimlo bod yr un yma yn gallu helpu fi datblygu be o'n i yn gwybod yn barod, sut o'n eisiau symud ymlaen. Oedd o'n dogfen reit fawr, dwi'n meddwl ar 30 tudalen yn diwedd, dwi'n meddwl pob yn edyn allai creu busnes i hunan yn ei meddwl, ond allai dim yn gywir i rhai pobl. Ond i fi, o'n i'n gallu canolbwyntio ar blodau Cara ac yn gallu gweld beth oedd ar gael, pwy oedd yr cystadleuaeth a jyst gweld sut o'n i'n gallu marchnata am bellach. Pan mae'na mwy o cyfleoedd ar gael, doedd yna'n pwynt i fi, allai dwi'n mysio'n neud hynny mwy. O'n i jyst yn mwynhau o gymaint, na gymaint o cyfleoedd o profiadau ar gael. Mae o'n jyst yn anhygoel. A efallai dim jyst i bod a Cara, dwi'n meddwl bod yna ar gael i gymaint o fusnesau. A mae'n siŵr ydych chi wedi cael yn y VocTalks yma, mae'n siŵr lot o bobl yn deud faint o cyfleoedd a profiadau maen nhw wedi cael trwy rhedeg busnes. A dwi'n meddwl bod un peth ar ôl y llall mae'n fatha snowball, mae'n fatha, oh wow, dwi'n neud hyn, oherwydd hyn dwi'n neud rhywbeth arall. A mae jyst, mae'n agor gymaint o ddrysa. Mae'n anhygoel. A roi profiadau i ti, fydde ti beth ti cael tasa ti ddim di mentro i'r gystadleuaeth no, pan o ti'n dar ar ddeg oed. Beth bydde ti'n gweud yw'r dy hoff ran o rhedeg busnes blodau Cara? Beth wyt ti'n mwynhau ore? Bod, ella sorry, hysan, being my own boss. Dwi yn teimlo, dwi wedi gweithio mewn caffi
am 6 mlynedd nes i rygoreddi blwyddyn dwytha er mwyn mynd i wneud gweithio dros y ha i mentor a busnes. Ond trwy hyn o'n i wrth y modd yn gweithio yna, dwi'n teimlo bod fi efo mwy o rhyddid yn gweithio fi fy hun. Gai weithio'r oriau dwysio, didwch o pen blwyddyn chwaer i dechrau mis yma, nes i gallu cymryd diwrnod i ffwrdd ar gyfer ei phenblwydd hi. Dwi'n jyst yn teimlo be dwi'n gwneud, reid mae'r profiadau a'r cyfleon yn gymaint ar gwaith dwi'n reid i fiewn. Dwi'n jyst yn teimlo gai rheoli bob dim sy'n mynd ymlaen. Dwi'n teimlo bod yna gormod o waith, fydra'r afu lawr, neu dwi'n teimlo bod gennaf i'n digon, fydra'i gwybod i bod ar y gwefannau cymdeithasol i marchnata. Wrth gwrs, ond byddwn i'n meddwl, fel rhan, ti'n sôn fanna bod ti'n rhyddid na i wneud beth ti eisiau, mae'n siŵr bod e'n cymryd tipyn o hunan ddisgyblaeth i allu weithredu a rhedeg y busnes mor llwyddiannus dros gymaint o amser. Dwi'n teimlo, rheswm rili dwi wedi bod mor llwyddiannus ydy gan bod fi'n ei fwynhau o gymaint. Oherwydd dwi'n teimlo bod o'n bwysig, ysdych chi am dechrau busnes, mae am gorfod bod yn rhywbeth ydych chi yn rili licio wneud. Neu yn lle mae lot o bobl yn dechrau busnes, o dwi'n gwybod mae yna lot o bres am fod yn hyn. A dydw i ddim yn gweithio allan oherwydd ydych chi'n mwynhau wneud o. Lle dwi'n yn teimlo o'r gwaith i fi, dwi'n y modd, dwi'n deffro bore yn edrych ymlaen i fi wedi wneud y bloda. Mae yna ordor ffres o bloda dwi'n cael bori. Felly dwi'n teimlo, o dwi'n edrych ymlaen, dwi'n gwybod fe wedi ordre iddyn nhw gyrraedd. Lle dwi'n gweld, o fe fe wneud efo hyn. Mae gynna i, dwi'n saith bwc hyn, neud ti gwenar. Dwi'n teimlo bod fi'n edrych ymlaen a bod fi'n cyffroes i wneud rhywbeth. Lle dwi'n i fi, dwi'n teimlo fatha gwaith, dwi'n teimlo fatha. Un o diddordeba fi. Mae hwnna'n mor neis, achos ti wedi defnyddio'r gair mwynhau cymaint o weithiau yn ystod y sgwrs yma. Mae hwnna'n rhywbeth yn amlwg sy'n bwysig a bod e'n rhywbeth, fel nes ti wedi, sydd â diddordeb dy ti ynddo fe a ti wrth dy fodd yn neud. Mae hwnna'n berffaith amlwg i glywed. Di gwybod yn rhan o'n hwrs i nes i goro cyfweld a rhywun oedd yn rhedeg busnes yn yr ardal o Lancaster a un o be nathyn nhw ddweud oedd yn tynnu sylw i oedd i fod yn bwysig i gweithio efo pobl sydd yn glyferach na chi, oherwydd dych chi angen gweithio, dim chi fydd y person clyfera yn yr ystafell, dych chi angen bod cymryd mantais o pobl eraill a ffordd maen nhw'n gweithio, cymryd illa. Jyst gwrando ar beth sy'n pobl i ddweud, mae yna gymaint o help ar gael sydd am ddim trwy jyst gwrando ar be mae rhywun yn ddeud. Ond hefyd jyst cymryd mantas o yr teulu a ffrindiau sydd jyst yna i helpu chi. Ond ia, a jyst manteisio ar bob un cyfle i peidio gadael i gyfle mynd heibio. Oherwydd, dych chi'n gwybod pryd mae am fod y gwmpas eto. Yn enwedig, dwi'n teimlo hyd yn oed mae'r cyfnod yma wedi bod yn cyfnod ofnadwy i lot o bobl. Dwi'n teimlo bod busnesau wedi gallu addasu i busnes, i gallu ymdopi fy hyn. Yr enghraifft beth dwi wedi bod yn gwneud ydy, yn lle bod pobl yn teimlo, o, fydyn nhw'n gyrru anhegion penblwyddi, a falle, dwi ddim yn dod mewn cysyllt efo yr cwsmer, oherwydd dwi'n gadael y bloda lle drws ac yn camu nôl. Felly, mae'n sbario i rhywun gorfod fynd yna, lle. Ond, jyst yn teimlo, jyst cymryd mantas o yr amgylchedd, yr ardal dych chi'n byw, jyst i wrando, i fod yn onest. Mae jyst gwrando ar rhywun, jyst am dych chi'n cael gymaint o wybodaeth. Hyd yn oed ystio gwrando ar rhywun yn eich cwrs, da chi'n mynd gwybod pryd mae yr ceinio gan ddisgyn, allo sa hyn yn gallu digwydd, neu sa hyn yn help. A dydwch sy'n rhywun yn hoffi cwcio pam dylen nhw ddim allan trio cael trio gwerthu cacenna, neu trio allan
gyrru prydau i pobl mewn oed, neu jyst rhywbeth, efallai trio bod yn wahanol i pobl eraill. A fel ti'n gweud, mae hwn yn gyfnod lle mae pobl wedi gorfod addasu a meddwl tu allan i beth byddwn ni'n neud fel arfer, ydyn nhw. Felly mae hwnna'n an amlwg, ti di wneud hynna yn ogystal â lot o bobl eraill. Ond mae hwnna'n gyngor rili da o ran, fel nes ti sôn, am meddwl be byddwn wneud dy fywyd di yn well, a wedyn defnyddio hwnna, achos mae hwnna'n mynd i yrru ti fel i ti'n sôn am beth ti'n fwynhau i wneud. Mae hwnna'n gyngor da dros ben, byddwn ni'n gweud, mae hwnna'n ffantastig. Os dy ti unrhyw beth arall, byddwn ti'n lygo gweud wrth bobl ifanc sy'n nawr yn astudio busnes yn y coleg ac yn teimlo bod y byd mawr o'i blaenau nhw, beth byddwn ti'n rhoi fel cyngor? I fi, mae siŵr ydy, esos a gyfle chi dechrau busnes, bydd o'r peth gorau anwch chi erioed wneud. Oherwydd, ella bod yr cam bach na o, dechrau busnes mae rhywbeth mawr. Ond jyst cam bach ydy o, mae'r profiadau dych chi am gael, o jyst dechrau'r busnes, yr sgiliau dych chi am ddatblygu, mae bob dim fydd o wirioneddol. Ysdi rhywun rwan yn bron a mynd, hwn ydy'r gwrs iddych chi ddechrau'r busnes, cos wir, mae o yn bendant y peth gorau dwi wedi wneud. Mentrwch felly, ti'n... Ie, cymerwch y cam. Fantastic. Diolch o galon i ti, Cara. Mae wedi bod mor hyfryd siarad y ti, a mae'r brwdfrydedd sydd y ti am dy busnes ti mor hyfryd. Mae'n rili ysbrydoledig. Diolch yn fawr iawn i ti. A phob lwc i ti gyda dy astudiaethau a pa bynnag busnes. Fi'n siŵr falle newn ni weld ti ar Dragon's Den yn y dyfodol. Diolch yn fawr i chi ac am y cwestiynau hefyd. Dwi wedi rili mwynhau. Diolch yn fawr iawn a diolch i bawb am wrando.